Komið í sæl. Í þessum þætti ætla ég að kíkja á litla netta ljósirritunarvél í verslun sem heitir Kjaran og svona einkar þægileg svona upp á rekstur að gera og tala þar við hann Arnar Rafn Birgisson sem framkvæmdastjóri og hann ætlar svona að sýna mér aðeins þessa vél og fleiri vélar og síðan náttúrulega Kjaran með meira heldur en ljósirritunarvélar þeir eru líka með svona gólduga, við ætlum að kíkja svona aðeins á þetta allt saman. Nú, eftir auglýsingar ætla ég að fá hljómsveitina Oibarasta til að koma hérna og spjalla við mig. Arnljótur og Magnús sem eru upptökustjóri plötunum sem þau gaf út. Svo koma hérna og svona segja mér svolítið frá því hvernig svona plata verður til í raunni, hvernig svona tækni á bakvið og hvað hugbúnað að nota og annað slíkt. En ég ætla að byrja á því að fara heimsækja verslunina Kjaran og tala þar við hann Arnar Rafn Birgisson sem framkvæmdastjóri og hann ætla svona að segja mér svolítið frá því, já, frá þessari, frá þessum litlu, frá lítilli ljósritunarvél sem að mér fannst svolítið áhugaverð hjá þeim. Já, við erum með tæki hérna, við hliðina á mér, sem að hefur alla eiginleika hérna fullbyggðrar ljósritunarvél. Nú fer nú ekki mikið fyrir þessari vél, en samt allt í þér, hún brendar í lit, Og hvað þetta, hvað að tala stórar arkir? Þetta A4 vél og hérna, þær hafa, salan á þeim hefur verið aukast mjög mikið undanfærin ár. Já. Og hérna, það hefur verið ákveðin þróun í gangi, þar sem að útprentinu hefur verið að færast úr hefðbundnum leysiprenturum og yfir í fjölnota tæki eins og þetta er. Það er að segja tæki sem geta prentað í svörtu á aðkvæman hátt, í lit, og svo það með þennan skönnunar fítus sem er mjög vinsæll í dag. Já, þessi litla við býður hún upp á það að þú getur sett búk af blöðum í einhverja skúffu og hún matar bara inn á sig. Já, þú skellir bara frumlitunum í matara og svo velurðu móttakanda og hérna afritin annaðhvort sendast þá í tölvupóst, prentast út á pappír, vistast inn á einhverju möppin á server eða möppu á desktop á tölvunni hjá þér. Já, þannig þessi vél að bjóða líka upp á það að senda í tölvupósti. Já, gerir það. Já. Það eru þessi fjölnotatæki, þau eru flest alltaf að bjóða upp á þetta í dag. Já. Og hvaða hóp myndi þessi vél henta best? Við værum að horfa á einyrkja, lítil fyrirtæki eða litla deildir innan fyrirtækja. Það sem að prentun er kannski, ég getur sagt, innan við 1000 blöð á mánuði, kannski 500 blöð á mánuði, eitthvað slíks. En hvað með við alltaf svona græði? Er hægt að laga þetta hérna heim á Íslandi ef það klikkar eitthvað? Já, það er sára einfalt viðhald á þessum vélum. Þetta er mjög svipað og hérna, og bara rekstur á leysiprentara í raun og veru. En fyrir þá sem við vilja fara síðan út í stærri græði, þú vantarlega þá með einhverja fleiri gerðir af tegundum? Já, við erum með mikið úrvalið heim. Ég get sýnt þér hérna dæmi hérna hinum inn í búinni. Já, hér erum við með svona hefðbundna A3 ljósritunarvél eða fjölnota tæki eins og við köllum þetta í dag. Þetta er vél sem prentar í lit og svarthvítu og hún skannar og hún getur verið faxtæki líka. Já. Þannig hún leysir af hólmi hérna mörg tæki á skrifstofunni. Ég sé að þú með munin á þessari vél og þessari litlu sem vorum að skoða það hérna, það er svona stór og mikill skjár, vægulegur skjár á henni. Hvað hérna, er þetta flókin vél að nota? Já, hún býður upp á sömu funksjónir og litla vélin. En hún er hérna byggð fyrir miklu meiri afköst og svo hefur hún þennan skjá hérna. Já. Sem að hérna líkist í raun og veru bara svona spjaldtölvu sem er hérna viðmót sem að flestum vel kunnugt í dag. Já, er þetta snertiskjár? Þetta er snertiskjár, já. Og hérna hér á þessum skjá getur maður hérna skráð sig inn með notendanafni og lykilorði og þá skráist öll notkun vélarinnar á viðkomandi starfsmann. Já. Og margir í sömu deildin eru kannski að nota þessa einu vél og þá getur þetta bara, þú eru henni gefið bara þitt auðkynni. Já, það er hugmyndin og það er það sem er að gerast mikið í dag, að hérna, fyrirtæki er að taka prentarana af skrifborðu starfsmanna fyrir að setja svona vélir inn í deildinar og hérna, rekstrakostnaðin bara brota af því sem er á venjulegum leysiprentara. Þetta er örlítið meiri fjárfestingi í upphæði. En þetta byggist í raun og því að það sé hægt að ná niður kostnaði með þessum svokölluðu prentumsjónakerfum sem eru bara hugbúnaðakerfi sem þessar vélar eru tengdar við
Og þá, eins og ég segi, þá skráum við þessi annarkvort inn hér með lykilorði, notendanafn og lykilorði eða þá að maður notar starfsmannakorti sitt. Nú eða svona nándarlykil. Svona bensínlykil. Já, eins og í þessu tilviki, þá ég bara með orkulykil hérna. Já. Hvað hérna, ég útskýru það svolítið fyrir mig, því að mér var þetta svolítið áhugavert. Þú getur, nú þetta bensínlykil, þetta orkulykillinn og virkar á bensínstöð. Já. En þú getur líka virkað þannig að þú getur auðkenntið með honum á vélina. Já, staðreyndin er svo að... Er það flókið? Nei, það ekki flókið. Og þessi nándarkortöld, þau byggja bara á örfáum stöðlum sem eru orðnir tiltölu útbreiddir. Og hérna, ég bara ber þetta kort hérna við lesar. Fyrsta skipti sem að þetta kort kemst í hérna, samband við kortalesaran, þá býður vélin um notendanafn og lykilorð og tengir frá með þeim tímapunkti, saman notandan og við komum til kort. Já. Og þetta kort getur verið eins og ég var að segja, það getur verið bara venjulegu dælulykill eða það sem algengara að þetta sé aðgangskort við komum til starfsmanns, korti sem maður notar til þess að opna bílageymsluna eða aðaldinnar. En hvernig hérna með svona, ég við halda svona vélum, eruð með einhvers konar verkstæð eða eitthvað sem hægt að setja svona vélar inn á ef eitthvað klikkar eða þarf að gera eitthvað? Já, það alveg órjúanlegu þáttur í þessari starfsemi, það að vera með hérna rafendaþjónustu. Já. Og já, og net sérfræðinga og hugbúnaða sérfræðinga, það margt sem hangi á spýtun í dag. Já. Þessi tæki þetta eru hérna, þetta er orðin flóknari tæki heldur en gömlu góðu ljósetinu eða það sem að fólk mann kannski eftir frá því. En þið voru að segja mér að nú er þetta fyrirtæki orðið komið til sinna ára hérna, þeir eru með mikla reynslu í þessu. Hérna, þú sagði mér bláðan að þegar þau gengi í gegnum svona einhvers konar þrjú tímabil í svona rekstri svona véla. Já, tímabilin er sjálfsagt fleiri en frá því ég byrjaði, það er hérna kringum 1997. Þá hafa orðið hérna þrjár byltingar og ég hérna byrja á fyrstu byltingunni sem er eigast í stað þegar ég kemur til starfa, það er stafræna byltingin. Þá eru þessar stafrænu ljósvitunarvélar að koma inn á markað og það verður til þess að okkar þjónustumenn, þeir þurfa að fara að mennta sig í netkerfum og uppsetningu og prentaradræfurum og slíku. Já. Næsta sem gerist er að það er þessi litavæðing og það er gríðarlega mikil sérþekking þar að baki. Já. Við það þjónusta eins og til dæmis prentsmiður sem er að prenta í lit og krefjast nákvæmra gæða. Þriðja byltingin er svo að eiga sér stað núna og hún felst í þessum prent umsjónarkerfum, þessum hugbúnaðarkerfum sem að fylgjast með öllu sem er að gerast á hérna í prent umhverfinu, skrá alla notkun og stýra aðgangi. Og er það þá að það gert er ykkur svona, hvað væntanlega tilgangur til þess að ná einhvers konar sparnað eða ekki í rekstri eða ekki? Og svo fækka útprentum? Já, þessi prentbransi sem við erum í, hann hefur undanfarin ár verið drifin áfram af tæknibreytingum en í dag er hann fyrst og fremst drifin áfram, myndi ég segja, af þessum hagræðingarsjónarmiðum sem eru náttúrulega í takt við efnahagsástandið í landinu og í Evrópu og hérna og þessi hugbúnaðarkerfi að þau eiga að skila einhverju 20-30% sparnaði í prentun hjá fyrirtækinu. En þið hjá Kjaran, þið eru með meira heldur en þekktir fyrir meira heldur en ljósetunarvélar. Hvað eru þið meira með hérna, ég sé það óhemmi mikið á gólvefnum? Já, það er rétt. Það finnst mörgum skrítið að við skulum vera í þessum tveimur óskildu greinum. En í grunnina þá erum við heildsölu fyrirtæki og höfum gegnum áratugina frá því 1930 þegar fyrirtæki var stofnað flutt inn ýmsar vörur, bæði hráefni til matvala iðnaðar, raftæki fyrir heimili, ryksugur og þurrkara og alls fleira. En staðan í dag hjá okkur er þannig að við höfum sérhaft okkur niður í
á þessum tveimur sviðum sem eru annars vegar gólföfni og hins vegar þessi skrifstofutæki. Það sem sameiginlegt svo með þessu tvennu það náttúrulega birðahaldið og svo það að kúnnahóparnir eru í báðum tilvikum fyrst og fremst fyrirtæki og stofnanir. Já. En þetta eins og maður sér hérna gríðarlega mikið úrval af gólföfnum eins og dúkum og annað slíkt. Þetta svona, mikill munur á þessum dúkum sem þið eru með og þessum hefðbundu dúkum sem eru við séð? Erum við að tala um að getur hver sem lagt þessa dúka hérna eða hvernig það? Við erum með nánast alla tegundir af dúkum sem, sem er í boði á markanum. Dúkarnir sem við höfum lagt mesta áherslu á hafa verið vinsælasti hjá okkur gegnum árin eru svo kallega línólegum dúkar sem eru náttúruleg framleiðsla og svo eru það hérna vínildúkarnir sem eru hérna svo aftur til í sko fjölmörgum útfærslum en kúnstin á baku það að leggja gólddúk þannig að hann lítur vel út það er að hérna að lögnin sé vönduð og gólfið þarf að vera alveg kylliflott þannig að við mælum alltaf með því að hérna þegar á að leggja gólddúk að fólk hérna fái fagmann í verkið. Nú ég sé hérna þeir eru með svo mikið úrval af dúkefnum og annað slíkt að hérna hafi einhverja listamenn komið inn og tekið einhverja stubba og búið til eitthvað úr þessu hjá okkur. Já, það hérna dúkararnir þeir þurfa oft að vera hérna listrænir í sinni vinnu og hérna oft er þeir beðnir að skreyta húsnæði fyrir hérna fyrir sína viðskiptavini og ég get til dæmis nefnt verk sem að við erum mjög stoltir af það er Advania verslunin nýja niður í hvað er það Höfðatúni eða Sætúni og þar er unnið með hérna fjölmörg litbrigði af línulegum dúkum og þau notu til þess að búa til bara hrein og klár listaverk. Ég ætla að hleypa að auglýsingum núna og síðan strax eftir auglýsingar ætla ég að fá hljósetina Oibarasta til þess að segja okkur frá nýri plötu sem þau voru að gefa út. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Það er svo margt sem þarf að muna. Tryggðu þér áskrift á lotto.is. Nýju haust- og vetrabæklingur heimsferða er kominn á vefinn. Ef þú ferðir á heimsferði.is, smellur þú hér og þá getur þú flett og skoðað þær ferðir sem er í boði hjá heimsferðum. Heimsferðir.is. Nú stendur þér til boða að fá einkakennslu á tölvu, spjaldtölvu og snjallsíma. Vilt þú ná hámarsárangri í tölvunni þinni eða öðrum tækjum? Leiðbeinandi er Ólafur Kristjánsson. Allar upplýsingar eru á netkennsla.is. Marg verðlaunuðu Goodyear gæðadekkin færði hjá okkur, hjólbara verkstæði Sigurjóns, Hátúni 2A. Er þú að koma til Reykjavíkur? Afgreiðum bílana strax við komu. Nýttu þeir vetratilboð okkar sem eru aldrei verið hagstæðara. 5.900 krónur fyrir daginn. citycarrental.is Sími 861-23-19 Kynntu þeir laugardagsnámskeið netkennslu, þar sem ég kenni á iPad alla laugardaga. Þú lærir á Skype, FaceTime og messageforritin og öll helstu samskiptaforritin í spjaltölunni. Þetta og miklu, miklu meira alla laugardaga frá klukkan 10-13 kynntu þeir málið og pantaði námskeið á vefnum netkennsla.is. Meistaramánuður. Áfram Vogur. Vertu með í símasöfnun SAA til styrktar sjúkrahúsinu Vogi. Vogur hefur snert hverja einustu fjölskyldu í landinu og leitar nú þinnar aðstoða til að geta haldið áfram að hjálpa fólki. Hringdu núna í síma 903-1001 fyrir 1000 króna styrk. 903-1003 fyrir 3000 króna styrk eða 903-1005 fyrir 5000 króna styrk. SAA. Þú byrtist mér á göngu för Af kjöti þá minn hugul hló Í hljóðri
var sann og sólin kvaddi vog og land í brjóð. Kosturinn við Íslandsbankapunktana er að þeir eru frjálsir og þú getur nýtt á í hvað sem þið sýnist. Og með nýja Íslandsbanka American Express kortinu safnaru þeim tvöfalt hraðar. Kynntu þeir kosti kortsins á íslandsbanki.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Hingað til mín er komin hljómsveitin Aubarasta og við ætlum að svona fjalla kannski svolítið það svona hver er svona tæknin á bakvið það að Já, búið til tónlist eða taka upp tónlist. Komnir hérna Arnljótur Sigurðsson og Magnús Jónsson, velkomnir. Takk fyrir. Fyrir. Arnljótur, þú ert að gera hvað í hljómsveitinni? Ég er bassaleikari og söngvari og lagahöfundur. Já. Já, og til hamingju með plötuna. Takk fyrir. Og Magnús, þú ert upptökustjórinn að öllu saman og ert með eitthvað stúdíó, ekki satt? Jú, það passar. Ég með hérna lítið hljóðverð sem að heitir Studio History. Já. Og þar er þetta tekið upp og unnið. Já, hvað hafið starfað lengi í þessari hljómsveit? Rúm þrjú ár. Já. Og hvernig tónlist eru það að spila? Þetta myndi kallast svona reggi músík með ýmsum áhrifum. Já. Einhver sérstök ástæða fyrir því að eru að spila reggi frekar en eitthvað annað? Já, af hverju ekki? Það bara betri tónlist en önnur. Já, það bara einfalt svar. En hérna, þú varst að segja mig frá því áðan að þið hafi verið að nota einhvers konar eitthvað orgel upp í Hallgrímskirkju. Hvað hérna, segðu mér aðeins frá því. Já, eitt af svona tækni gimmikunum á þessari plötu er nýtilkomin MIDI hugbúnaður við klæisorgel Hallgrímskirkju sem var viður núna í sumar og það gerir manni kleift að sem sé setja nú tölvu MIDI upplýsingar sem að maður tengir beint við orgelið Já. Og þá getur maður spilað af tölvunni á orgelið sem sé. Þannig að maður getur manni geta vaxið margar hendur á öll hljómborðin fimm. Er þetta eitthvað sem að margir geta þá einhverjir geta nýtt sér þá í framtíðin að nota þetta Já, orgel í svona upptökum eða? Þetta bara rétt að byrja, sko. Það voru MIDI orgel tónleikar núna í sumar og það sem að þessi tækni var nýtt til þessi ítrasta og menn notu stjórnum til þessi orgelinu með reiðhjóli eða bara ýmsum aðferð. Bara orðin eins og eitt stór MIDI kontróler, orgelið sjálft, eins og svona lítið hljómbur eins og margir eru með bara heima hjá sér. Nú gefið þessa plötu út á geisladisk og hérna, en hvernig er þetta ferli í dag að taka upp hljómplötu? Hefur þetta breyst á einhverjum mörgum árum? Hvernig er tæknin í dag með að við kannski það sem var að gerast þetta kannski fyrir 10, 15, 20 ára? Hún er alltaf breyst alveg gríðarlega að það er einhvern veginn þú veist, einu takmörkin er rauninni bara, þú veist, ímyndarafli manns einhvern veginn núna og hefur náttúrulega alltaf verið þannig segja en núna er einhvern veginn allt hægt og þú getur alltaf bakka svo mikið og þú veist, einhvern veginn Fólk sem hefur séð svona myndir úr stúdíum í dag, það er að horfa á risastóra mixer og þvílíkt af græjum en þetta er mikið til allt komið meira og minni í tölvu, ekki satt? Þú kemst alveg upp með að nota bara eina fartölvu reyna öðru, sko, og taka upp plötu sko. Já, og hvaða hugbúnaður er notaður í svoleiðis? Náttúrulega vinsalegast er kannski Pro Tools þótt að það eru fleiri forrit eins og Logic og hérna en Pro Tools, Ableton Live og fleiri sko en Pro Tools er mjög svona allan að fyrir mitt leita er mjög hendugt í eins og þetta þegar maður er að taka upp live hljóðfari og þannig sko en meðan Ableton Live til þess og Logic er meira svona þægilega að ég svona vinna elektróniska músík og þannig. Já. Þannig að hérna, já. En eru til einhverjar, sko, nú hef ég séð þetta Pro Tools í svona stúdíum og hérna, þetta virðist vera mjög gríðarlega stórt og öflugt og svona flókið forrit. Og fyrir kannski mann sem er ekki tónlist eins og ég, þá er einu myndi ekki eins og treysta mér að opna eitt skjal í þessu. En eru til einhverjar svona einfaldar útgáfur? Sko, Logic, til dæmis, hún er svona einfaldari, ekki sagt svona... Jú, síðan er eiginlega svona til einfaldri útgáfa af Logic sem heitir GarageBand sem fylgir held ég alveg örugglega með öllum Mac-tölvum. Já. Og... Sama stýrikerfið, ekki sagt? Jú. Og svona svipuð uppröðum. Já. Það er svona, en síðan sko, er þetta eiginlega svolítið þannig að ef maður kann á eitt svona forrit þá hafa maður allan að svona fljótari að læra á næsta, sko, þú veist. Það er eitthvað, þetta er svona svolítið sama Þú veist, Já. Prinsip einhvern veginn með þessu forrit. Þetta hljóma svona eins og þeir sem er í tónlist að þetta svona virðist þeirra einfalt í þeirra höndum. Já, ég byrjaði að gera músík á Fruity Loops
sem var svona í dag voðalega hallærislegt gamalt teknofórit. En hérna, hefði ég aldrei fikta mig áfram á það, þá held ég að ég var ekki eins flinkur á önnur fórit í dag, sko. Þannig ég held að maður eigi bara fikta sig áfram, finna sig eitthvað flæði sem maður fílar. Eru tónleikar vantarlegir hjá okkur eitthvað í vetur? Þar á Airwaves núna næst. Svo ætlum við alltaf að útgá tónleika þegar vínillinn kemur í nóvember. Já, þið ætla ekki út á vínill? Já, við erum ég var að fá símtala á það, það er testpressan er komin, við erum að leggjast í hlustun á eftir og... Er verið að framleiða vínill hérna á Íslandi eða þurfum við að gera þetta einhvers staðar erlendis? Það er erlendis frá sem hann er pantaður. Já. Ég held að hafi verið tvær vínillplötu vélar, eða framleiðslu vélar sem að voru til á landinu. Ég held að hafi verið seldar bara á brott þegar að vínill, þess að minkaði eftirspurnin eftir vínill. Já, það var nú lengi vel framleitt í Hafnarfirði. Já, fólk. Prisma. Prisma. Það er náttúrulega, ég er enginn að kaupa þetta þannig leið í dag, en ef þetta er aðeins að koma tilbaka, það eru komnir svona plötuspilari fyrir aftur og... Það er eitthvað við vínilinn, sko, hann er svona eigulegri. Já. Fyrir allan það sem að, svona, þú veist, held ég allan það sem að við skaman að safna músík, þá er þetta einhvern veginn, þú veist, þetta er meira svona einhver greipur. Við sem að vera komin hérna, eins og ég, réttið miðan aldur, að maður mann nú eftir þegar maður notaði vínilinn og það var þetta að taka sko hausinn og blása nálinna og leggja svo nálinna á fónu. Það var svolítið svona... Já, þetta er svona aðgerð, svona, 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 svona aðgerð, sermóni aðgerð sem að var virkilega svona saknaðis pínlítið. Já, það, náttúrulega vínilinn hefur, það hefur verið mikill uppgangur í vínilsölu í heiminum í dag. Og ég geti trúið að sé miklu liti vegna einmitt downloads og sko í rauninni stafrænar útgáfu Já. Sem að hún hefur aukist því að eins og þú kaupir geisladisk og þá getur þú sett hann inn í tölna þína og fengi hana beint inn á iPodin eða spilastokkin sem hann kallaða og en síðan þegar þar eftir að móti að kaupa þér í rauninni plötuna á físikal formi þá kaupir hann kannski frekar á vínil og þá færðu betri stærri albúm og svoleiðis þráttur jafnvel eigir ekki iPod en færð samt sko stafrænan kóða með og hann getur fengið hann inn á iPodin líka þarfti ekki að flytja vínilinn þar inn. Við ætlum að enda þáttinn á því að hlusta á laga af þessari plötu. Hvaða lag eru að fara að horfa á og hlusta? Einhvern veginn svona heitir lagið. Það er nýtt. Já, það er lag númer 5 af plötunni. Við endum þá bara þennan þátt af því að hlusta þetta lag. Takk hérlega fyrir komuna og gangi ykkur vel. Já, takk svolítið. Sem minn segja Plata því og ljúa sér til valda og svo
spillinguna Verður vera fyrir þá að þjósa byltinguna Spurtum og brísum og sínum að okkur ekki sama Og ég bara stama, bara dama Ég veit það nú Alltaf endar alltaf einhvern veginn svona Sér það nú Alltaf endar alltaf einhvern veginn svona Ég veit það svo vel Líkamar á taktfastri reyf